Om Pat Asri Namah, Om Sang Syah Parama Siwa, Namah Om Song Sang Siwa, Adi Namo Namah Swaha. Om, Om Nama, Om Ang, Om Mang Nama, Om Angkasim. Om, Om Parama Siwa Nama, Om, Om Sada Siwa Nama, Om, Om Sada Ludra Nama, Om, Om Imam Siwa Ang Brahma. Om Sang Bang Tang Ang Ing Ang Bang Sing Wang Yang. Om Pertiwi Prabawati Dewi Tati Nama, Om Kawati Nama, Om Ang, Om Ang Ang. Om Brahmi Diciri Nama, Maheswari Diciri Nama, Om Semari Diciri Nama, Om Sambuni Diciri Nama, Om Indrani Diciri Nama, Ganendri Diciri Nama, Warasi Diciri, Wiswawi Diciri Nama, Om Wisnawi Diciri Nama. Om Rahum Pat Asri Nama. Om Rangling Sah Parama Siwa Gandhi Amrti Sampun Nama. Om Ganda Suci Nirmali Nama, Om Kumkumara Widi Nama, Om Puspa Danti Nama, Om Siwa Kamrti Nama. Om Nang Nama, Hang Nama, Mang Nama, Om Nama. Om Rang Ring Sah Hosa Siwa Merti. Om Siwa Merti Sada Siwa Parama Siwa Kesemung Siwa Kesemung Sada Siwa Parama Siwa. Om Sri Ganda Nirmali Nama. Om Kumkumara Widi Nama. Om Puspa Danti Nama. Om Siwa Kamerti Nama. Om Ragane Ragane Jyotir Jyotir Rupam Dipam Samarpayami Nama. Om Surya Jyotir Jyotir Samarpayami Nama Swaha. Om Kangkasulkaya Nama. Om Om Rahpat Adi Nama Atma Tatwa Sudayam. Om Kesama Sampurna Nama Derasina Om Rahpat. Sadia Jatun Rong Om Sriyam Hotu Kuman Kunapa. Om Nama. Nama. Om Om Chandra Mandala. Om Om Rahpat Asri Nama Atma Tatwa Sudayam. Om Kasama Sampun Murah Panca dewam panca rajam bawet agni gangga saraswati. Om Gangga Nang Saraswati Pati Kausiyam. Om Rahpat Asri Namahatma Tatwatma Dayam. Om Sama Agni nglayang barabar sekalangan huruf saking manusia. Dumilah kagiman kadi sacanyen sakarya upaya kabeh ring kahyangan, ring kebon karang paumahan. Om sang bangkang anging nang mangsing wangyan. Om sarwa dewa sarwa kala. Om asila sila gana ya namo nama suara. Om asila sila suara ya namo nama suara. Om triyam bhawantu sukham bhawantu purnam bhawantu ya nama suara. Ya, kumpulan sekali ini, kumpulan ya, kumpulan, kumpulan ya. Kumpulan, kumpulan sekali, kumpulan. Niki saking keluarga manut sané kudang rahina ampun lintang sadurung upacara. Wénten sinalih tunggil saking riki tangkil ka griya. Jaga nunas pamuput, muputang karya ngresigana sakadi sané sampun margiang iwau. Nah, menurut atur sané tangkil, nah, singgih mungkin ada beberapa ring semeton raga dua niki tangkil ka griya. Duaning duk sandi dumun, kénten. Diduga utawi wénten kapireng bahwa duén iraga sareng sami Areal puniki, duk masih zaman Belanda, terjadilah salah seorang pembunuhan utawi dibunuh, kenyataannya pademnya riki ring areal duéné nggih. Nah, sué-sué sampun ké berapa ratus tahun lebih nggih. Nah, lantas semeton driki wénten rasa, wénten kelainan utawi keberbehan menurut keyakinan iraga. Tunah sanga ring Brasina nggih. Kocap niki sané ngawinang niki menurut keterangan sané tangkil nggih. Tetapi langsung menggarisbawahi punika, nah, mungkin sakadi janji nang sri wau jaga nyelasang utawi nguningayang mangda iraga uning napi sih resigana puniki. Upacara ngresigana itu adalah merupakan persembahan sané katur ring Sang Hyang Gana, Betara Gana. Boya katur ring Betara Kala. Nggih. Jadi, resigana puniki sejatiné mohon ring Betara Gana, mohon kehadirannya, sumangga anugerah yang pernah diberikan kepada Betara Kala itu mangda dirobah, diobah. Karena sifat Betara Kala punika memang diberikan tugas, diberikan kewenangan kedadosan ring ajiné, kan ceritanya ya, dengan Betara Siwa, dados ragané mengobah. Setiap ada anak upacara napi ja, dibolehkan dia menggoda. Betara Kala, ya. Dibolehkan menggoda, yén wénten nak mamargi di kali tepet. Nggih. Nika taler juga Betara Kala dibolehkan untuk menggoda bila perlu menatah. Mawinan, lingsir-lingsir dumun kan dados mamargi kali tepet. Nggih, genten mirengang. Nggih, kali tepet. Jejak suryané ten dados. Kan ngéten dumun nggih. Nah, niki yang kaitan dengan cerita niki, indik resigana. Nah, Betara Gana juga mohon dihadirkan sumangda mengubah sifat utawi tugasné Betara Kala sumangda berubah menjadi welas asih, gitu. Menjadi kasih sayang, karena Betara Gana ini, Betara Gana, Ganapati niki adalah dewa kesejahteraan dan pemusnah segala rintangan. Gitu. Nah, yang raosan genah puniki dados membuat tidak nyaman, napi ngawinang sinalih sinunggil keluargané raga atau madué keyakinan, tidak yakin. Ya, cuma dalam bahasa agama itu kebaosang Betara Kala atau Betara Gana. Sesungguhnya yang dicapai, nih, bahwa ruang kosong ini dikuasai oleh dua kekuatan. Nih, dua kekuatan, kekuatan positif dan kekuatan negatif. Yang kekuatan negatif itu sampun sukan seperti Betara Kala. Karena sering-sering dia merusak, sering-sering mengganggu. Nah, yang positif, niki Betara Gana. Gitu. Betara Gana adalah dewa kesejahteraan, juga dewa kebijaksanaan, sehingga salah satu tentang Punika ring Pura Gembal nggih. Pura Gembal nika simbol Betara Gana. Bebangkit nika simbol Betara Durga. Yén bebangkit nénten wénten keng, ten kaluntutin antuk Pura Gembal atau Déwa Gana. Jadi sifatnya Durga ini dia agresif, keras, gitu. Jadi tidak boleh tersinggung, gitu. Salah ya lagu keras. Tetapi karena Betara Gana bijak, bijaksana, lemah lembut, santun, jadi bijaksana. Makanya, yadiastun Betara Durga itu adalah keras, tapi yang sampun diimbangi dengan kebijaksanaan sané lembut, akhirnya ada keseimbangan. Itu yang sampun seimbang, itulah menjadi tujuan hidup iraga. Yén niki seimbang, sekadi mangkin, ya, masih gana, lalu sampun ngaturang sekadi punapi, iraga mengadakan persembahan kepada Betara Gana, mangkin sampun, niki simbol yang merupakan banten Resi Gana nika, nika sampun kapendem. Nah, niki mangda uning, sering di lapangan, di masyarakat, kabaosang caru nika, caru Resi Gana. Sebenarnya ten sapunika, kénten. Jadi, Resi Gana nika sering diikuti dengan caru. Setiap Resi Gana, umpamanya ngawéntenang pamlaspas, pamungkah, anggé ageng, pamungkah lima, biasanya didasari dengan caru Resi Gana, kénten. Nah, mangkin caru nika bukan caru Resi Gana, cuma Resi Gana kadasarin antuk caru. Nah, caruné sapunapi tergantung tingkat Resi Ganané dikambil. Napi alit, madya, napi utama. Nah, yang Resi Gana alit, cukup tatakan utawi landasan caruné cukup eka satu. Nggih, itu berarti alit pamargin. Jadi tatakan Resi Ganané itu caru, yén ané alit cukup caru eka satu. Nggih. Tetapi yén iraga macaru tingkat madya, pamargin Resi Ganané, nika caru minimal manca satu, artinya lima satu atau lima ayam dengan manca wangi. Itu manca satu wastané, nggih. Nah, yang ini ageng utama. Nah, sekali niki, niki manca kelid. Jadi, caru manca kelid sebagai landasan Resi Gana, tatakan Resi Gana niki sampun ageng, nggih. Jadi sampun ageng pamarginé niki. Oke. Nah, mudah-mudahan dengan pelaksanaan upacara Resi Gana sané sampun sué iraga nanti-nanti, iraga nastitiang mangda prasida macaru, artinya macaru Resi Gana, menapi atau Resi Gana, matatakan untuk caru manca kelid. Dumugi niki nunas tiang Betara Gana, Sang Hyang Resi Gana, mangda mohon mangda prasida genah yang dianggap tan suci utawi tidak netral, masih ada lebih dominan dengan negatif, itu mampu dinetralisir dengan kekuatan yang diberikan oleh Sang Hyang Betara Resi Gana, utawi Betara Ganapati, nggih. Nah, jadi harapan kita semua, mangkin iraga yakin sebagai sumat Hindu, napi ja liring, napi malih indik sekali niki, yang tidak bisa dipecahkan secara akal, akal sehat iraga sebagai seorang manusia, solusinya napi iraga sebagai umat Hindu adalah upakara, gitu. Nggih, upakara sekali niki, caru sekali manca kelid. Mudah-mudahan, dan iraga yakin sareng sami nggih, galangan upakara bahwa iraga mangkin sampun maresi gana, yakin bahwa genah areal niki mangda tetujon sampun netral, sampun becik. Nggih, tinggal patut iraga sareng sami yang meminimalisir harapan. Harapan iraga akan menjadi orang, napi wastané, akan memanggihin keselamatan, mungkin saja dengan kesejahteraan. Napi malih nasi purun? Asapunika, wénten ciri-ciri nggih. Wénten ciri-ciri bahwa iraga semeton riki malih jebos bisa dirasakan timbal balikan raos nalisir nggih. Napi né raos nalisir, tong kénten itu, kénten dados. Nggih, umpamanya asal caranya becik matur kén nalisir nggih. Napi marina iraga sing sekedar hanya melaksanakan mangkin, tetapi syukur iraga sampun prasida memelihara, menjaga napi piceket mungkin panglingsir leluhur iraga né sampun maraga suci, sampun malinggih dados Déwa Hyang, sampun munggah ida bingin. Nah, iraga pernah nggak berpikir atau terbayang tidak iraga sareng sami kudang KK mangkin mriki khusus mriki? 20 KK nggih. Jadi nggih. 20 KK niki tidak lepas juga atas perjuangan pengabdian para lelangit iraga, para panglingsir iraga yang sampun maraga suci, sampun juga tinggal. Mudah-mudahan iraga seterusnya sekali niki satu rukun, nggih. Jadi iraga paras-paros ngajak semeton, wénten masalah tadi jangan langsung diponis, jangan didasari dengan amarah atau egois nggih. Jadi sumangden, napi wastane ciri sane sampun diberikan oleh leluhur iragane, contohnya ampura niki coba kulon, sampun beli mungkin pun wénten parahyangan ageng nggih. Bayangkan iraga 20 KK nyidayang ngwangun pura, nggih, bin kebetulan masih ngayah dumun mriki, uli ngruak sampai melaspas, entek linggih, daweg dumun. Nah, niki yang pakayunin mungkin tidak iraga ajak 20 KK. Nyidayang bangun kalau nak iwang, nalisir, menurut informasi, sane maturan ya. Lebih kurang mungkin ada, mungkin yang paling sering kira gitu. Betul itu. Ada 800 ya? Ada 600 berapa? Biaya. Bayangkan, 900 apa? 980 mulai membangun sampai upacaranya, upacaranya, sampai pembelaspas. 900 hampir 1 miliar. Mangkin itu coba untat-untitan mangkin. Coba mangkin karya, kira-kira mungkin tidak raga ngidang. Nah, ini kalau tidak ada kekuatan melibatkan sane sampun ten uning atau juga raga juga raosang pun kan Betara Sesuhunan dengan. Nah, ini perlu iraga sareng sami, nanti mudah-mudahan sebagai seorang pandita, harapan agar umatnya semua, termasuk driki, keluarga besar driki, selamat. Tur mani nyidayang ampun ngresigana mamargi antar, tur wénten kapiambang punapa-punapi nggih. Sakawanan anu penting mungkin maknai, niki anu penting nggih. Maknai upacara puniki. Dengan susah payah iraga menteg linggih, sabenang dilihat segi biaya. Tetapi uningin tidak sulitnya anaké melaksanakan ngwangun upacara, ngwangun karya. Untuk mempersatukan pendapat dari lebih dari sekian orang untuk menjadi satu, sehingga menjadi titik temu, sepakat, itu sulit. Kadang-kadang mungkin ada biaya besar, tidak bisa. Nggih, ten mresida. Nah, yén ten iraga ketuntun, tumbuh kesadaran, tumbuh kesadaran, ten ada ditransfer, tumbuh begitu saja. Pasti kan ada melibatkan hubungan. Ada, sekali niki ada usah, ngutara niki. Dia selain mengusir, memusnahkan semua rintangan yang ada, dan juga memasukkan kekuatan untuk melindungi jiwa. Kénten resigané niki, bijaksananya, kemampuannya. Kénten. Jadi, sepanjang iraga becik antuk, iraga ngamargiang sajeroning kauripan, khususnya ring keluarga besar puniki, tetep akan dilindungi, kénten. Mangda iraga tentram, adung, nah, polih, nah, pelaksana amarta, iraga sareng sami, jauh dari napi wastane godaan-godaan sane berat ketiba ke iraga sekeluarga niki nggih. Nah, mudah-mudahan sekali nika tegasnya Resi Gana niki adalah merupakan persembahyangan kepada Betara Gana sekaligus memohon agar mengubah yang sifat kerasnya Betara Kala yang biasa menjadi sifat menggoda, merusak, supaya menjadi sifat welas asih, kasih sayang ditebar di wilayah areal pasemetonan keluarga besar iriki. Nah, sekali punika, Niki mudah-mudahan raga bisa memaknai. Jadi élingang bénjang, yén ada kaselipan mapikayun, ada permasalahan, élingang taler pangandikan Nani Sir nggih, bahwa pernah Nani Sir di hadapan Ida Dané sareng sami, bahwa pernah mapaica pencerahan utawi piceket setelah melaksanakan upacara resigana. Inggih amunika iraga prasida, kurang lebih utawi kirang langkung, yén ten manut ring pakayunan raga sareng sami, ampura Nani Sir. Tetapi yén manut, ngiring anggén kembang, tumbuh kembangkan semangda sayan-sayan memberikan dampak positif, so positif, bukan saja di keluarga raga driki, sampai di lingkungan di luar keluarga driki. Ya, sapunika sekian, ngiring puputang antuk parama santi, unggahan tangan, ya. Om Santi, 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 Om. Singgih semeton tiang sareng sami, rahajeng rauh ring titiang madué karya rahina mangkin sané mawasta pancaruan resigana, pancaruan manca.